елеп каршы ала. Тәмле кымык, татлы сәксәк, ишбармак белән һыйлай. Яңгырап тора курай моңа, дәртле моңсыз гына һыр. Кадер, хөрмәт кунакларга, шулай башкорт юлаһы. Килгән кунак Өфемә, йөрәһе күҙен багып, һағынып, беҙҙең Өфөнө мотлаҡ киләсәк тағы. Әйләнә ер, үтә йылдар, алмашына миҙгелдәр, был мәңгелек әйләнештә беҙ мәңгелек түгелдәр. Бер-бер артлы үтә көндәр йөрәктәргә уйылып, үлсәнә микән ғүмерҙәр берәй баһа ҡуйылып. Үлсәнһә лә үлсәнәлер кешенең үҙе менән, ҡылған эштәре менән, хаҡ әйткән үҙе менән. Бүген бөтәбеҙҙе лә театрҙың асылыу көнө менән ҡотлайым. Һәм Мостай Кәримдең бәләкәй генә бер шиғырын һөйләп китәйем. Һин йоҡлай, йоҡоң шундай тыныс иртә таңда, һулышыңдан дәрт орлығышыта минең ҡанда. Нисәнсе ҡат һоҡланамын һиңә иртә таңда, нисәнсе ҡат йыр яҙамын һиңә иртә таңда. Ҡайҙа ғына йөрөһәм, ни күрһәм дә инде алда, табынырмын бары һиңә генә иртә таңда, иртә таңда, иртә таңда. 67-нче елда беҙ Арыҫлан ағай менән бергәләп Айгөл өйлө менән гастролгә сығып киттек. Ул ваҡытта Ришат Галинды Рифҡат Исрафилов уйнай, шунан ул уҡырға китте, уның урынына мин тороп ҡалдым. Элек гастролдәр беҙҙең 75-әр көн була торғайны. Әлеге шикелле 3 көн бер аҙна түгел. Ҡазанға барайныҡ беҙ берәр айға. Рәхәтләнеп гастрол була торған, хатта һорап алып ҡала торғандар ине. Тағы ла бер 10 көнгә. Бұл һәйкәлде барлыҡҡа килтереү өсөн Гөларслан бик күп көс, ихтияр көсө һалды, ваҡыт бүлде, бик күп йөрөнө. Әлбиттә уға ярҙам да иттеләр. Театр етәкселәре, ҡала етәкселәре поддерживать иттеләр, ләкин 5 йылға яҡынға һуҙылды инде был һәйкәлде барлыҡҡа килтереү. Ысынлап та бөгөнгө көндә Арыҫлан ағайҙың был һәйкәле беҙҙең өсөн ниндәйҙер ижад символы, үҙебеҙҙең театрыбыҙҙың символы. Ул беҙҙе үткән быуын менән театрда барлыҡҡа килтергән шәхестәр менән бәйләп торған ниндәйҙер бер символға әүерелде. Ләкин Арыҫлан ағайға әлбиттә үҙенә честь и достоинство оказываем. Ләкин минең әле әйтергә теләгән һүҙем шул: 9 сентябрьдә бына бөгөн 5-нче 4 көндән Гөларсланға 83 йәш тулыр ине.
сегодня, 5 сентября, начинаем свой 100-й театральный сезон. Xayrli kez.